Pamiarsa, ring kawéntenan makatah anggota DPRD Bali terkonfirmasi positif COVID-19 tur kantun nglaksanayang karantina. Kahanan puniki kapatutang olih Ketua DPRD Bali, I Nyoman Adi Wiryatama, sané maosang, kutus anggota déwan terkonfirmasi positif sasampun ngamargiang reses ka désa-désa. Sadurungnyané kabaosang wénten sia diri, nanging siki durung kajantenang COVID-19, wantah keni demam berdarah. Sasampun reses, wau kauningin wénten sané positif. Nanging tatkala reses dané maosang, sampun nglaksanayang protokol kesehatan antuk ngwatesin selaé diri. Yadiastun asapunika, Wiryatama nénten sida ngajantenang saking dija para anggota déwan inucap keni COVID-19. Rauh mangkin kantun ngamargiang isolasi ring genah karantina. Atenga taler wénten sané sungkan tur sampun kénak. Tios kutus anggota déwan, kalih staf ring DPRD Bali, taler wénten sané terkonfirmasi positif COVID-19. Dané maosang sampun nguduhang sékuan nyemprot disinfektan ring samian genah umum ring DPRD. Tios punika, sajeroning parikrama ring DPRD Bali, rauh mangkin sampun kawatesin. Work from home utawi makarya saking jero ngawit mawali kamargiang. Koordinasi kalaksanayang antuk telpon ring sajeroning pamargin sidang paripurna utawi rapat kerja kalaksanayang antuk virtual. Paiketanipun taler nulak kunjungan kerja sané rauh. Wiryatama ngawewehin Dinas Kesehatan Provinsi sampun nguduhang antuk ngamargiang rapid test majeng samian staf ring DPRD Bali. Rindra Devita, Bali Post, nguningayang.